srce. Gospodaru moj, nauči me da je tolerancija najviši stupanj moći, a želja za osvetom prvi znak slabosti. Gospodaru moj, ako mi uzmeš imetak, ostavi mi nadu. Ako mi podariš uspjeh, podari mi snagu volje da savladam poraz. Ako mi uzmiješ blagodat i zdravlja, podari mi blagodat vjere. Gospodaru moj, kad se ogriješim o ljude, podari mi snagu izvinjenja, a kad se ljudi o me ogriješe, podari mi snagu oprosta. Gospodaru moj, kad ja zaboravim tebe, nemoj ti zaboraviti mene. Amin.